ولم نقدر على شيء, ken ŋa xati o ra nta fafo da. فقال, Allah faren to da, يا معشر الشباب, e yaxambanu jama, fonnan xayu jama, عليكم بالبت. Ay xa maxa ti jogonu, yoxunga do fumbe batte, xa na préparer, xa na ɲex. Ay, an ga na ɲi mullan na ɲexi fo fana be an ga simmana. Yaxaren kitene kan moxo, a rini kan moxo, a birene kan moxo. Ke yani fo fana. Ke ɲaxen ga na bugu birabe yani, ken bire an na yaxaren toxon ko. Xari yaxambanu ku wari kuben di fabani ga ma wutu domi. Yoxu i ga ma wutu domi. I ga tini yoxu sunna ɲani, Allah faren sunna ɲani. Baba tinna maxa ke yaxi, na ya yaxini. Ma tinna maxa ke yaxi, na ya yaxi. Yoxu ken di dangini xasu ville. A ga na dalla. Parce que o nta biren dore. O nta biren dore. Maro ɲa ɲigene ke Dakar. Wacce wujunu naxati fo a kamma, maru mboto. Ha. Maro ɲa ɲige. Kotasu. Ken nta ɲaana xafu. Ke ɲaana na ɲa ɲimmen kawandini nanti sunna, sunna. Sunna ntoro noxo de. An gollinti sunna ŋa. Sunna na jikku ɲa. Ke ɲaana dan xaranŋundi fini ɲa. Maxa ro fiya, fumbe Allah gantana. Ke ɲaana islamaxu ŋa, an kudura toxono ŋa bada. Fofo su an kudura ɲa tiri, ɲa tiri. فاتقوا الله ما استطعتم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها أو ما آتاها. Ke ɲaana o na ken koro siri, nanti Allah sire ɲaana, Allah sire ɲanta, ken toro noxo de. Ha. Ke ɲaana Allah faren ti بالبت, عليكم بالبت, ay xa danŋa yoxun jogonu fina. Yoxun ga ɲanti fine. فإنه, na toxo ti xa ga na yexi, yoxu ke أغض للبصر, a ya na xaya xo mbakka wandi yaxaru. A ɲaana bertade, xufare, xaya xon kane. Ay xa ganta gilli do wandi yaxare batte. وأحصن للفرج, a ya nan kane xa tangana bakka Allah kutande. فمن لم يستطع منكم الباءة, sere be ga ma katu yoxu jogonu kitana an ga yaxini, فعليه بالصوم, nda ɲamere an nan cumen go woni. فإن الصوم, na toxo ti sumen ŋa, له, ay ɲaana yaxambelindan ŋa, وجاء, bertade tanga do. A ga nta Allah kuta. Voilà. Kiyani, kato ga ti na Allah sire ɲaani, Allah sire ɲaani. Yogoni na ri kato, i na ti, i ni mulle, i na yaxarin pana ɲa yaxi. Yaxarin pana, yaxarin pillan ɲa yaxi. Yaxarin pana lore gen tam. An ni mugu ti Allah sire ɲaani. Mime ti o na yoxun muru, o na bannaxun muru fuqara, yoxun xayi. Ti to na bannaxun muru yoxun xayi. Konde ko. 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 Kondo ko. Ha? Non, non, Allah subhanahu wa ta'ala ga da fumbe ko, a ti fo ga nta maxa maxa yeri, a di kiyam. An nan tarinke, فليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Allah subhanahu wa ta'ala da kiya ko. Soron na du tigi bakka yoxun ŋa. I nan dugundi ma kota be Allah ga na i ɲa banna, a ga na fo kini i ra ga yaxini. حتى يغنيهم الله من فضله. Ma Allah ga na xa banna gundi. Xa ra ga yaxini ken ŋa xati xa na yaxi. Axini fillah. Allah de ken ɲa ko. Gelli ŋa mugu hadis lampunte ɲogoy no ŋa de, a ga tini, xa na bannaxu muru yoxu. Gella ga na ɲa ma fo kita, an na ɲaxi xa ma fo kita. Hadisa nte fere. Xa ke aye ɲani. فليستعفف الذين. Aye ɲani. A ga Suratu Nur. Ha? Ha. Idan, ken bire ke hadise yani hadis hante. فمن لم يستطع فعليه بالصوم. Sere be ra ga nta. Xaytu Allah subhanahu wa ta'ala to hori gunna tumbari yaxaru ɲa. Mais i ga na kori, o hore yaxare futtanpoyi. I na tumbari yaxaru ɲexi, xa i sogo fe. Allah ti nta ken mulla. Parce que tumbari yaxari marante, an ga na yexi a ga renmu be ni sara kama ɲi wo ɲa fo. Allah mu fe, a komo. Ha? Oho, hore xare ŋa na yexi komo yigo, komo yigo marante. A renmu no horo ɲa. Yaxare ke ya fo. Kama ɲigon po fe. Xa yaxare ɲa geni, a dangini katta kama ɲigo. Ha? Idan, na toxo ti i di gotoye yogo a deberi yere. Parce que jidan na ti yaxaren banŋe. Ke ɲa na o do fongu maxundeni yaxaren banŋe. O ma deni yigun banŋe. A na ɲi fitan ni o tinno yigo ɲani. Le ɲigo, le ɲigo.